êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr hơdăp mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Dơ̆ng hă dơ̆ng leh, dơ̆ng leh. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn, dơ̆ng kơ mjing klei krŭ. Thŭn 1946. Kăm kri mjing leh, drei mâo dua pul. Sa leh, pô yang Mahni, ti Blao dơ̆ng kơ mjing. Mahni anei, Madu anei. Mahñĕ anei, Mahñĕ leh rah Mahthet. Pleiku gơ̆. Phung Jrai. Diñu Mahñĕ ngă nai mtô đeh, mtô ti Blao. Madu nai mơh, nai mtô đeh, mtô đeh, đeh ma, phung ma. Dôk ti Blao. Mahni leh, khua dlăng bruă pưk hma. Kmrơ̆ng Dông. Anei ñu bi tuôm mbĭt anăn. Bi tuôm čai klei krŭ. Anei Yuăn lač ñu. Yuăn lač, anăn ñu Yuăn lač Mao. Việt ñu. Anăn čĭn ñu găp rkăm anăn čĭn. Bŏ klei krŭ ngă ba jar ka. Anei Yuăn lač. Yuăn lač Mahni. Tơ se čô krŭ đăm mă anăn bi sĭn čam. Čam leh čar ai, dih ka mâo čar. Anăn knŭk kna, djăl mnuih brei tơ kơ dih, kơ dih ka tŭ mâo knŭk kna, čar dih mâo leh. Mahni mlih, leh Čăm Pan, mă jăn Đêga. Mâo anei. Snei dôk klei bi tĭng tơ ƀuôn Thuôt leh. Mâo dih bhăn thih, hlăk anăn. Bhăn dôk thih leh, hriăm hră dôk mbĭt. Truh ñu prŏng ngă kahan. Ƀơi thih leh, thih bhăn leh, ngă nai. Bhăn leh ngă kahan. Anei ƀă tuôm năm mbĭt dĭng dua. Bi tuôm čai klei krŭ. Hră bhăn čih anei, dŭm hră bhăn čih anei, wa dôk djăp mơh anei. Dah truh ti čar Mi anei, wa brei dih dlăng đa. Kŏ ti kơ dih. Kơ ƀuôn Kuñ Ƀuôn Dap, kâo blŭ hŏng ñu. Ñu lač, tơ lu ƀuôn sang, wa, mâo čiăng lăn dŏn. Snăn, lu klei ya Đêga drei. Khua krŭ leh, dơ̆ng yang Mahni, leh ya, ka djiê yang Mahni. Hlăk arăng dôk kơ̆ng ñu tơ čar Kur. Ñu hlăm kŏm jing klei krŭ. Hlăm hră anei wa čih pioh. Dôk lĭng krŭ. Ñu mă čar tơ Mahlưm. Tơ Mahlưm, mă Hmuan, kpă kơ. Brei kŏm jing klei krŭ. Brei đuĕ hlăm dê. Anăn Mahlưm, kpă kơ mă hră anăn nao ba yang Madu. Ƀĭng ƀuôn Krông Păng. Madu mă prŏng hŏng knŭk kna Thiệu. Dôk ti dlông, dôk mbĭt hŏng Thiệu. Anăn ba hră tơ Madu, ñu dôk ƀuôn Kram. Ƀuôn Kram ngŏ ƀuôn Thuôt anăn. Hruê 23, mlan 10, thŭn 1972. Madu dlăng hră anei, Madu snei, tơ Mahlưm. Dê guôn dê wĭt jai. Sơbiă, anei hlăk lei ya dôk lĕ. Dôk lĕ anei, hlăk lei Yuăn dôk đĭ. Yuăn dôk đĭ, đĭ rĭm plah Yuăn dŭng, ƀuôn ah. Anăn Mahlưm lĕ. Ya guôn dê, anei mơ̆ng găl dê. Ya đoh kan hŏng tŭn. Anei, boh drei duah ruă hlei pô drei brei djă kŏ. Đuĕ hlăm dê. Anăn Madu lĕ. Hlei drei duah, drei hlŏng mdưm ung ƀuôn anei. Kpă kơ anăn, Madu iêu ung ƀuôn. Anei hlŏng mdưm ƀă tơk kpă kơ. Anăn anei dê anei kdăm lĕ ngă kiăng. Drei tlâo năm tuôm ayŏng madu. Hruê anăn mlan anăn. Anăn kâo mjing klei krŭ anăn. Anăn anei kâo pă kơ lŏ dơ̆ng mă lu mnuih, mă ayŏng Maya anei kơk anei kơ anei. Mă mơ̆n anei ƀĕ đa tă mă Maya, kơk anăn. Kơk lŏ kâo mjing lĭng kahan, mâo lĭng kahan krŭ anei, mơ̆n anei. Hŏng truh hmei đơ krŭ anăn. Ñu kâo mjing lĕ, Maya lĕ, mă kơk lĕ, ƀuôn Čư̆ Kŭk ñu, ƀuôn Băng, ƀuôn ñu pô. Adei ama kâo, sa aduôn. Hruê mlan 12, mlan 2 ñu tuh ti ƀuôn Čư̆ Kŭk. Yang ai kâo mă prŏng ñu, nao ba asei ñu, dĭng tlâo čô. Hĕ mơ̆n, kơ lei lu dôk mơ̆n, hlăm hdruôm hră anei. Mă wa dôk, lu dlăng bĭt, hlăm hdruôm hră anei. Lač jăk mơ̆n, dŭm anei yơh, thank you, bye. Mâo 5 mnĭt klei dlei. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang Diêr Antap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan arăng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Arăng gang knŭk kna bi kyar lăn plei.